فتحوا دقيقة بيش بمصو ويقومي لرلو شيء شوعي شيء تعيبو تقية شو تقبضي جوستكن ميرمي دستولات بيشو داق ماشين حيوريو بيتربات фундальчи ويتغنى жизнь человека, жизнь гражданина Чеченской Республики для главы республики дороже и для нас, для сотрудников дороже. Вы дал молоха, ограниченный меры, ужесточить ее, контролирую, так вы махваш, хинти так дал арсон, лырла харш, это харш, малия харш, хукнот, дюльдел. والله харш هذيك ограниченный меры, شو دي عمودو, شو لردليد. وي دال مولحو بالي حال دردو نو لردل ديز دال دي عيبيك تيو اخمات سيلا